Jonas Lauwina vom Stück Land in der Schweiz zum Imperium. Wie sich ein Marokkaner selbst zum König ausrief, in seinen eigenen Augen ist er seine Majestät, König und Kaiser des Lauwiner Imperiums. Auf seinem Schweizer Personalausweis steht sein Name, Jonas Lauwina. Mit 33 Jahren gibt sich dieser marokkanisch-schweizerische Mann nicht länger mit dem selbsternannten Titel König der Schweiz zufrieden. Nun strebt er ein Amt in der Kantonsregierung von Bern an. Hören Sie diesen Ausschnitt, ein kleiner Teil einer wahren Geschichte. Von einem Stück Land in der Schweiz zu einem Imperium, wie sich ein Marokkaner selbst zum König ausrief. In seinen eigenen Augen ist er seine Majestät, König und Kaiser des Lauwiner Imperiums. Auf seinem Schweizer Personalausweis steht sein Name, Jonas Lauwina. Mit 31 Jahren gibt sich dieser marokkanisch-schweizerische Mann nicht länger mit dem selbsternannten Titel König der Schweiz zufrieden. Er strebt nun ein Amt in der Regierung des Kantons Bayern. Die Grundzüge dieses persönlichen Projekts, das er sein Königreich nennt, Namen an seinem 20. Geburtstag gestaltern. Jonas Lauwina, marokkanisch-schweizerischer Staatsbürger mit einer marokkanischen Mutter und einem schweizerischen Vater. Erhielt von seinem Vater ein Stück Land geschenkt. Daraus entstand die Idee des Lauwiner Reiches, an dessen Spitze er sich unter dem Namen Jonas zum König und Kaiser aussieht, bevor er mit der Erweiterung seiner Besitztümer begann. In stile italiano, te lo dico io, per acquisire nuovi appezzamenti di terreno. Younes ha ideato un metodo piuttosto insolito: individuare quelli senza un proprietario registrato e poi registrarli a suo nome presso il catasto. Il tutto in modo perfettamente legale, non compro la terra e non la prendo da nessuno, spiega, semplicemente registro la mia rivendicazione presso il catasto. I contorni di questo progetto personale, che lui chiama il suo regno, hanno preso forma al suo 20° compleanno. Jonas Lauwina. cittadino marocchino svizzero, nato da madre maroccina e padre svizzero, ricevette in dono dal padre un appezzamento di terreno. Da qui nacque l'idea, l'impero Lauwiner, a capo del quale si autoproclamò re e imperatore con il nome di Jonas, prima di intraprendere l'espansione delle sue proprietà. À 20 ans tout a changé, un terrain dans la main, un cadeau du père bien plié, et l'idée a pris le chemin. Il a vu plus loin que la clôture, plus loin que le registre, une parcelle depuis l'allure d'un nom qu'on écrit en lettres. Couronne au front, regard droit, l'épée lui dans le soir. Il dit ceci sera à moi et le monde apprend à le croire. Jonassier, Roi d'un rêve bien serré, Jonassier, Lauwina est gravé. Oh Jonassier, Jonas vive ravé. Jonassier, Son nom pour régner, roi. Il cherche là où personne ne signe, des terrains sans visage, puis sa revendication s'aligne sur la page du cadastre. Il dit je ne prends rien à personne, je pose juste mon nom, et sous les tampons qui résonnent, son empire prend des tons. Couronne au front, regard droit, l'épée lui dans le soir. Il dit ceci sera à moi et le monde apprend à le croire. Jonassier, roi de rêve bien serré. Jonassier, Lauwina est gravé. Oh Jonassier, Jonas vive un vrai. Jonassier, son nom pour régner, roi. Église de nuit, de grobe et témoins, des amis dans le décor. Vieux canon tenu, tout était prêt pour écrire un corps d'or. Il dit qu'on retienne mon nom, pas juste un homme d'affaires. Je suis fier d'être ici chez moi, entre deux drapeaux de
terre. Jonas, il est, Jonas, il